Hello, changsatai rimchaksoa ia an·tamni kobolona mo. Ia an·tamni koboloba na·simangna anga mingsa minggni koborrangko parakatna gita sikenga. Na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donbo aro video-koba like ka·e donjolbo, maidakode gital gital koborrangko ma·sona gita mo. Hai an·ching da·alo skanggipa kobolni gimin knae ra·angsiengna. Skanggipa kobolni gimin nigenchim ong·ode, na·simang pilakan ma·sigenok, ong·ningo chipu napanga ine aganakode mo. Indakemna indake ong·ja ripengrang, bol salikkimo tusie dongmiting somoio biona banoniba chipu mangsa re·baemna bini chola kudamoda napangaha inemna kobolrangko ma·soaha. Na·simangna ia video-ni clips-ko anga video-ni bon·achipak mesokatgen, na·simang video-ko bon·aona nibo. Hai an·ching da·o gnigipa kobolko kan·dike knae ra·angskana. Gnigipani kobolni gimin nigenchim ong·ode bilongen dukni kobol ripengrang mo. Indaken saksa mande chitokdako bini bike-ko, FZ bike-ko bia stand ka·e donachim. Bini stand ka·e donmiting somoio ma·sigijagipa mande ua bike-ko cha·ue kataha inemna kobolona parakata. Na·simangna anga screen-oba mesokatenga ia FZ bike aro iano gari number-ba donga aro iano na·simangna phone number-koba mesokatenga. Ia phone number-ona ia bike-ko nikgenchim ong·ode na·a call ka·emna aganatna gita man·gen mo. Hai an·ching da·alo gittamgipa kobolko kan·dik kan·dik dake knaemna ra·angskana. Gittamgipa kobolni gimin nigenchim ong·ode WGH a·jao bilsi 19 ong·gipa me·asa bi·sa kae sina gita nangaha. Uko darangba agana gita man·ja, maini gimin kae sia, an·ching saksa sakgipinni gisikko napna gita man·ja mo. Indakemna an·ching minggipin kobolko da·o knae ra·angskana. Kobolrangko man·soani gitade ia an da·alo an·chingni Garo Hills-nikon man·soenga. Garo Hills-o adita current jakkalgiparangna bilongen neng·nikaniko man·enga inemna kobolona parakataha. Kobolrangko man·soani gitade an·chingni Garo Hills-o bulb rongsa jakkalgenchim ong·oba, ronggni jakkalgenchim ong·oba adita bill-rang bang·e sokanichi iano complain-rangko ka·atenga mo. Indakemna na·simangna anga indake aganatna sika ia kobolo mo. Indakemna bulb rongsa jakkalgenchim ong·oba apsan dam, bulb ronggni jakkalgenchim ong·oba apsan dam. Maidakemna iara indake sokskaa, indakemna ini giminde chinga mamungkoba agana gita man·jawa. Uni gimino na·simang indakerang dakpana biman cha·bokgipa ong·a mo, uko darangba agana gita man·ja mo. Na·simangna iakosan anga uiana gita sika, na·simang ianiko check ka·e nipachina aro maini a·sel iara indake ong·enga inesa anga agana gita sika ia. Hai an·ching da·o kan·dikgipa kobolko knaemna ra·angskana mo. Kan·dikgipa kobolni gimin nigenchim ong·ode SGS a·jani Chenggapara jolo mongma bi·sa saksa ba me·chik saksa, me·chik bi·sa saksako kal·akaha. Iani gimin da·o name dake kobolrangko ma·sokuja, kobolrangko name dake ma·sijokono na·simangna parakate donangkugen mo. Ian kobolrangko ma·soani gitade mandede aditan serious ong·gnok aro aditan saknagnok, maina mongmani jakmasajokgnok mo. Indakemna da·alni kobolde iasan, na·simang da·sio agangimin gita, ong·ningchi mandeni chola ning·achi chipu dal·a napa iani video clips-ko kan·dike niangbo, na·simang sakantikon mol·molna gita kusi ong·bea. अरे आराम से, आराम से, आराम से। अरे काट लेगा यार। चिल्लाना मत, चिल्लाना मत, चिल्लाना मत एकदम। आवाज़ कैसी आई? बिल्कुल हिलना मत। हिलना मत। अभी आवाज़ आ रही भाई साहब। अभी भाई, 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 हाथ हटाओ, हाथ हटाओ। काट लेगा। हाँ, कहाँ पे? हाँ? उठाओ जरा, देखो। ये देख। अरे भाई साहब, कहाँ पे? ये देखो बेटा, ऊपर से दिखाओ, ऊपर से। Oh my God! चिल्लाना नहीं, चिल्लाना। बोलना नहीं, बोलना नहीं, बोलना नहीं। अरे, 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 अरे। अरे, ये आया कैसे? बहुत बड़ा। ये आया कैसे? शांत, शांत, शांत। बोलना नहीं, बोलना नहीं, बोलना नहीं, बोलना नहीं। गुस्से में लग रहा है। अभी ये रहा। अभी। ये तो नाग लग रहा है। हाँ, एकदम काला काला है। अरे, बहुत खतरनाक है। ये तो कोबरा लग रहा है, कोबरा। अरे, बाप रे। शांत, हिलना मत। निकल रहा है, निकल रहा है, निकल रहा है। मेरी कमर के पीछे है। पीछे। हाँ। झुको, झुको, आगे झुको, आगे झुको, आगे झुको। बाहर निकल, निकल। हाँ, निकल गया, निकल गया। अभी अंदर, अंदर।